Kirkorze, oto złocista korona, więc może kiedyś za twoją pomocą wróci na Gnezno niezakrwawiona błyśnie ludowi. Widzisz, jak ją złocą promienie słońca. Dobra wróżba. Boże, świeć naszej sprawie. Dam ci jedną radę. Młodziutką żonę pojąłeś, Kirkorze? Pełna prostoty, spokojnie odjadę. W ten czas kobiecie całą ufność kładę. Jeżeli wolno od wad matki Ewy, doświadcz ją. Poszli zapieczętowaną skrzynię małżonce i srogimi gniewy zagroź, jeśli znajdziesz rozmałoną pieczęć małżeńską. Dobrze, niech tak będzie. Oto moja pieczęć. Dwie złote żołędzie w paszczy dzikowej. Pójdź sam, wierny sługo. Zanieś to żonie, a jakkolwiek długo będę się bawił, niechaj nie otwiera, bo ja tak każę. Ona taka szczera, ach ty mi szczęścia pokazałeś drogę. Czynami tylko zawdzięczyć ci mogę. Żegnaj mi, starcze, królem cię powitam. Na twoim czole już zwycięstwo czytam. Na koni, rycerze. Czemu się ten rycerz 20 laty pierwszej nie urodził? Byłem na tronie, to kraj cały płodził. Same poczwary, jak niedawny snycerz, który w kamieniach szuka ludzkiej twarzy i czyni ludziom podobne kamienie, ale bez duszy. Czyliż przyrodzenie nim stworzy. Długo o przyrodzeniu marzy, długo próbuje, naprzód tworząc karcze. A potem ludzi jak Kirkor. Nie skochanka moja. Nie ożyła. Ach, to mi kocham, tyleż mówiła w sercu mojego. Chęć z jakiej kwiaty wyrosły z posianej nadziei, blade być muszę. O wieczna płacznico, czemu bezczynny błądzisz w leśnej kniei? Biegnij z Kirkorem, twoje złote włosy odziej żelazną rycerza przy ulicą. I na tę szalę, która ludzkie losy waży na ziemi, rzuć ziarko makowe twojego życia, może los przeważy. Nie zrobiła, gdzie? Gliny surowe pierś już wyjadły, a po białej twarzy robactwo łazi. O nie, ona w ziemi, jako rzeknięta na glinianym dzbanku, dłonią oparta dzywan malinowymi, my gwiazdami i różnym pianki trzymała zakrętą na wanie czajek. Ją jej postać, spuścić się nie może, oczki aż piskiem nie zapomina jej, z progu wyrosną, w rubinowe zorze, mogły patrzą gwiazdami błękitu, w grobie się błyszczy. W grobie tyle świtu, co nad kołyską marzeń. A cień blady, nieraz tam płoty tu zawieszone smutnie, ale grobowcami brzozy jako ludzie, od sobikowej trącane gromady, płacą i zimnowi smutnych strony. Nieraz ją srebrne uplączą piołowy, nieraz rozkwitły zatrzyma bławady, nieraz jako dzieciak staje i westchnieniem zmucha cykori opuszczony kwiatek. Ciało jej leży pod zimnym kamieniem, już na promieniach księżycowych, pływa i nieraz pochodę kwiatów obrywa. Co każdym miskiem liczą szczęścia chwilę, a powiedz starcze, jest gdzie w ogóle marzą o szczęściu? Umrzyj, to się dowiesz, a jeśli wrócisz z grobu, to opowiesz o tych marzeniach sumienia zbrodniarzy, a może będą spali cicho w łożu. Pójdę i synę na leśnym rozdrowu, gdzie już taka jaszczurka zielona, pobiegnie w prawo, to w grobie się marzy. Jeśli na lewo, to człowiek, nic kona i myśli. Ileż rodzajów nędzarzy na biednym świecie, ziemia to szalona, matka szalony. Któż to znowu? Kto ty? Pani z jego zamku. Czego żądasz? Wielkie znaczyły dla praski, przymioty, żeny czy szeramy. Zdrowo mi wyglądasz, pokaż zdanie na miejsce. Starczy. Lekarz powinien widzieć. Czy ty mi przyrzekasz wyleczyć? Pokaż te ranę. Na czole, patrz, ha, co? Niby miesiąc w blistym kole krwi. Twoja rana, czerwona i sina, powiedz mi jaka straszna wina przyczyną? Żadna. Lekarz musi wiedzieć, przód nim wyleczy. Czerwona malina splamiła czoło. Musisz mi powiedzieć, kiedy to było? Wczora. Wczora rano? Tak. Daj mi rękę posłuchać uderzeń twojego serca. Czy pod zapłakaną wierzbą nie rosły maliny? Mów śmiało, żądam od ciebie spowinniejszych zwierzeń. Czy ta malina była kiedyś białą? A tyś może sama szczerwieniła? Przyłóż do rzeca te, co cię zraniła, malinę. Biada tobie, serce twoje wydało. Starczy. Tyś siostrę zabiła. Nie, nie, masz złoto, jeszcze tyle troje przyniosę. Słuchaj, za co płacisz? Nie wiem. Ta rana ciebie piekielnym zarzewiem pali, ha? Pali. I spałaś dziś? Spałam. Z tą raną? Starcze, ja nic nie wyznałam. Nic? O przeklęta, za coś płaciła? Za twoje leki. Boga daj, rana gniła, aż cienie śmierci na całą twarz padną. A moje ziółka piekło nie ukradną żadnego bólu. Starcze, biada tobie. Starcze, biada tobie. Co, ty mi grozisz? Kiedy ja chorobie obmyślam leki? Czary piekieł trudzę, aby te ranę zmazać z twego czoła. Chcesz? Siostrę twoją umarłą obudzę. Obudzisz? Siostra ani siostry zawoła. Umarła wstanie i ty ranę zmarzę. Chcesz? Gdybym miała trzy wyblakłe twarze, na każdej twarzy trzy straszniejsze plamy, wolę je nosić aż do Boga sądu, niż... Mil zbrodniarko, teraz my się znamy do głębi serca. Niechaj z tego trądu legną w mózgu gryzące robaki. W sumieniu węże, niech kąsają wiecznie.
aż umrzesz wewnątrz, a zgniłymi znaki okryta chodzić będziesz jako żywe trupy. Precz, precz, precz! Ty musisz koniecznie czekać do Boga sądy sprawiedliwe uczynić z tobą. A coś okropnego Bóg już przeznaczył. Może jutro się spełni, może odmówi chleba powszedniego. Może ci włosy kołtunami zwełni, potem zabije niewyspowiadaną ogniem niebieskim. Biada! Jutro rano na murach zamku ujrzysz Boga palec. Ty jesteś jako zjadliwy padalec, a jeszcze gorszą plamę masz wyrytą na twoim sercu niż na twoim czole. Co? Czyś ty martwa? Obudź się, kobieto, obudź się i słuchaj. Co to? Ha? Wyrzekłeś, że moja siostra zbudzi się? Ja wolę umrzeć. Dlaczego ty się, starcze, wściekłeś? Biada ci, biada! W smutnej lasu w ciszy zbrodnia, jak dzięcią w drzewa bije suche, a cięcie noża daje takie głuche echo, jak topora kata, kiedy rąbie głowy na pniaku. Bóg to wszystko słyszy, wszystko zamyka w tej okropnej trąbie, co kiedy będzie ludzi na sąd wołać. Wszelki duch w lesie śmieją się szatani. Wiedźma goplańska z diablików orszakiem śnieży ponure dęby z płaczących brzusz się najgrawa. To łowiec umarły mglistymi psami mgliste pędzi tury błyskawicowym wichrem oślepione. Pójdę i łowy przegnam. Nie giną na wieki wieków. Zresztą nierozsądek w sensie z diabłów mieć w nieprzyjaciół. Cóż to? Zalane przed wiekami miasta wołają z gopła do Boga o litość płaczem wieżowym. Może jaki krzyżyk wieży sodomskiej między liliami widać na fali. Pójdę, nie wytrzymam, pójdę przeżegnać miasto potępione. Może spokojne pod modlitwą starca, snem cichym zaśnie w pogrobowej fali, jak potępiony człowiek, za którego dziecię się modli.